Igor'un alayı hakkında bir söz. Bizim için uygun olmayacak mı? Kardeşlerim, başlatın Igor'un savaşlarının hüzünlü bir hikayesi. Igor Suyaslaviç. Bu şarkıya başlamak için bu zamanın destanlarına göre ve Boyanovların kurgularına göre değil. Boyan'ın peygamberi bir şarkı oluşturmak istiyorsanız, aklımı ağaca yay, yerdeki gri kurt, bulutların altında gri bir kartal. İlk zamanların küfürleri hakkında nasıl şarkı söylediklerini hatırlıyorsunuz. Sonra 10 şahin bir kuş sürüsüne fırlatıldı. Kimin şahine uçtu, bu ve şarkı söylenirdi. İster yaşlı Yaroslava, ister cesur Mestislava ve de Düyük Asız alaylarının önünde yenen Kızıl Roma Sivyaslaviç olsun. Kardeşlerim Boyan, 10 şahinin bir kuş sürüsüne girmesine izin vermedi. Parmaklarını canlı tellerin üzerine koydu ve kendileri prenslerin ihtişamını kükredi. Kardeşlerim, bu hikayeye başlayalım. Eski Vladimir'den şimdiki Igor'a. Aklını karesiyle gerdi, yüreğini cesaretle keskinleştirdi, savaşçı ruhu yerine getirildi. Ve cesur alaylarına liderlik etti. Rusya ülkesi için Polotsia ülkesine. Sonra Igor parlak güneşe baktı, savaşçılarını gördü, karanlıkla kaplıydı. Ve Igor nehri onun takımı, kardeşlik ve kadro. Doğranmış olmak, dolu olmaktan bizim için daha iyi. Haydi dostlar, tazı atlarının üzerinde oturalım. Hadi mavi donu görelim. Prens Allanma'nın aklına düştü ve işaret ona bir arzu verdi. Büyük donun tadına bakmak için. İstiyorum, dedi, bir mızrağı kırmak istiyorum. Bulovetski'nin tarlasının sonunda sizinle, Rus halkı. Başıma emek istiyorum ya da dondan şerom iç. Ey Boyan, eski zamanın bülbülü. Bunun savaşını söyleyeceğin gibi, zihinsel ağaçta bir bülbülün dört nala koşması, bulutların altında zihinle yükselen, bu zamanın tüm ihtişamını çarpıtarak, Truva izini tarlalardan dağlara doğru sürün. Oleg'in torunu Igor'a bir şarkı söylemelisin. Geniş alanları süpüren şahinlerin fırtınası değildi. Caktaf sürüleri büyük don için koşar. Şarkı söyleyeceksin, Veles'in torunu Boyan. Süleyman için hışırdayan atlar. Kiev'de zafer yüzükleri, Novigrad'da trompet, Kutivla'da afişler var. Igor, tatlı kardeşi Vsevolod'u bekliyor. Ve ona nehirler şamandıratır Vsevolod. Bana bir kardeş, seni aydınlatan bir ışık, Igor, ikimiz de Sviatoslaviç'iz. Eğer kardeşi tazı atlarının ve benimki senin için hazır, Kursk'un önünde eğerlendi. Tavuklarımı vurmadaki izler, Midget'in bacalarının altında, beslenen şeromların altında, mızrağın ucu beslenir. Her yolu biliyorlar, vadileri biliyorlar, yayları gerilir, kulalar açık, kılıçlar serbest bırakılır, bir tarlada gri kurtlar gibi dört nala koşuyorlar, prens için şeref ve şan arıyorum. Sonra prens Igor altı müzengiye girdi ve açık bir alandan geçti. Güneş onun için karanlıkla yola çıktı. Gece, ona tüpleyen bir fırtına, kuşları uyandırdı. Hayvan sürülerinde kükreme. Zeyre ağacın tepesinde ağlıyor. Bilinmeyen toprakları dinleme emirleri. Volga, Ahyolu ve Posulya ve Soros ve Korsun ve sana göre karanlığın idolü. Ve kumanlar büyük olanı giymek için hazırlıksız koştular. Arabalar gece yarısı çığlık atıyor, sanki kular gevşekmiş gibi, savaşçıların Igor'u dona götürür. Zaten kuşlarının derdi ağlıyor ve kurtlar vadilerde tehlikede olurlar, hayvanların kemiklerindeki kartallara delir, tilkiler kızıl kalkanlar üzerinde çıldırır. Ey Rus toprağı! Olsen hemen köşedesin uzakta. Gece kaybolur, ışık şafağa kaynaştı, tarlanın sisi kaplıydı. Bülbülün gıdıklaması uykuya daldı. Veliçe lehçesi sessizliğe büründü. Rus salası kırmızı kalkanlarla engellendi. Prens için onur ve şan aramak. Cuma günü, şafak vakti, kötü Polotsian alaylarını çiğnediler. Ve tarlaya oklar sayarak, Polotsianlıların kızıl kızlarına koştular. Ve onlarla birlikte altın, Pavoloki ve Dreyç aksamitler.
Otonlar, epankitsi ve kılıflar ve Polotsia'nın çeşitli desenleri köprüler, bataklıklar ve kirli yerler üzerinde köprülenmeye başlandı. Beyaz afişli kırmızı bir afiş ve gümüş bir direkle kızıl vuruyor cesur Sviatoslavich'e. Olegovo cesur yuvası alanında uykuda. Çok uzun bir yol kat etti. Gücenmek için doğmadı. Bir şahin değil, bir girfalkon değil, sana değil, siyah kuzgun, sadakatsiz Bolovçani. Uzak gri bir kurt gibi koşuyor ve Korçak, büyük olanı giymesi için onun izini sürer. Ve ertesi günün erken saatlerinde kanlı şafaklar ışığı söyleyecektir. Denizden kara bulutlar geliyor, dört güneşi örtmek istiyorlar ve mavi şimşek içlerinde çırpınıyor. Gök gürültüsü harika ol. Don Grit ile ok yağdırın. Mızrakların kırıldığı yer burası, kılıçların köreldiği yer burasıdır. Ey Şeromas Polovsyan, hayaldaki nehirde, büyük donda. Ey Rus toprağı, çok uzaktasın. Ve rüzgarlar, Stribok torunları, denizden ok üfleme Igor'un cesur alayları hakkında. Dünya gürlüyor, nehirler çamurlu akıyor, tarlanın külleri örtülmüş, afişler fillerdir. Kumanlar dondan, denizden ve her taraftan gelirler. Rus alayları geri çekil. Şeytani çocuklar tarlaları bir klikle kapattılar ve kırmızı kalkanlı cesur Ruslar. Öfkeli Tur ve Sevolon, sen savunmada duruyorsun. Savaşçı oklarında sivilce. Sadakanın kılıcıyla şeromların üzerinde çıngıraklar çalıyorsunuz. Olduğun yerde sen altın bir şerom parlatarak kaymayacaksın. Polovsyalıların kötü kafaları orada yatıyor. Sertleştirilmiş kılıçlarla doğranmış avar kasları sizden. Öfkeli Tur ve Sevolon. Fiyatı nasıl yara alacak? Kardeşlerim, hayatını ve onurunu unutan o, ebeveynin altın tahtı olan Çermik'in şehri hakkında, tatlı karısı Kızıl Gilebovna'nın gelenek ve görenekleri hakkında. Yüzyıllarca Truva atı vardı, Yaroslavov'un yazları geçti, Oleg'in savaşları vardı, Oleg Sivyaslavich. Oleg'in kılıcı kışkırtıcı bir şekilde dövdüğünü ve yere oklar ekti. Tumutorokan şehrindeki altın üzengiye adım attı. Onun hakkında söylentiler ve Sevolod'un oğlu uzun zamandır büyük olan Yaroslav tarafından duyuldu. Ve Prens Vladimir her sabah kulaklarını Çernihiv'e tıkadı. Boris Vyacheslavich'in şöhreti mahkemeye getirildi ve onu atın yeşil poponuna koydular. Cesur genç Prens Oleg'in suçu için. Aynı kaya ile Sviatopol babasını Siç'ten sonra aldı. Ugor süvarileriyle Kiev'deki Ayasofya arasında. Sonra Oleg Borisovich'in altında internecine çekişmesi ekildi ve büyüdü. Dust'ın tanrısal torunlarının hayatı yok oldu. Prenslik çağlarının kışkırtıcılığında insan çağı küçülüyordu. Sonra Orutaylar Rus topraklarında nadiren şarkı söylediler ama çoğu zaman yalanlar vardı. Kendi aralarında bölünen cesetler ve Jackdaws konuşmalarını şöyle dedi. Avına uçmak istiyoruz. Bu savaşlarda ve o savaşlarda ama böyle bir savaş duyulmuyor. Sabahtan akşama, akşamdan dışa uçan oklar sertleşmiş. Kılıçlar şeronlara karşı çıngıraklanır. Çatırtı mızrakları bilinmeyenler alanında Polovisyan toprakları arasında. Koynakların altındaki zemin siyah kemikler ekildi. Polis akandı ve Rus topraklarında sorun yükseldi. Bana ses çıkaran şey, benim için nezih sesi şafaktan çok önce mi? Igor rafları sarar. Tatlı kardeşi Vesevolod için üzülüyorum. Günü yen, diğeriyle savaştı. Üçüncü gün öğlene kadar Igor'un pankartları düştü. Burada kardeşler hızlı kayalanın bireginde ayrıldılar. Kan şarabı eksikliği vardı. Burada bayram korkusuz Ruslar tarafından bitirildi. Çöp çatanlar sarhoştu ve kendileri Rus toprakları için uzandılar. Çimler acıyarak sarkıyor ve üzüntü ağacı yere eğildi. Artık eğlenceli değil kardeşlerim. Zamanı geldi. Çöl gücü çoktan kuşatıldı.
ve tanrısal torunların gücünde kızgınlık vardı. Truva diyarına giren Bakire, kanatlar kular kustu, mavi denizde don sıçrıyor. Zamanlar bolluk bolluğu geride kaldı, prenslerin kafirlere karşı savaşları geçti. Kardeş kardeşine, bu benim, bu benim dedi. Ve prensler küçükten büyük olarak bahsetmeye başladılar. Ve kendi üzerlerine kışkırtıcı bir şekilde ilerlemedi ve her taraftan Rus topraklarına zaferlerle geldiler. Hakkında uzaklara uçtun, Şahin, kuşları denize vurdun. Ve Igor'un cesur alayı diriltilemez. Ondan sonra Karna ve Silya bağırdılar ve Rus topraklarında dört nala koştular. Ateşli bir boynuzda harabe telaşı. Rus eşleri ağlayarak şunları söyledi. Ah, tatlı yollarımız var. Anlamak için hiç düşünmedim. Düşünmek için bir düşünce değil. Gözlerinle bakmamak ve çok fazla gümüş kayboldu. Ve inledi, arkadaşlar, Kiev üzüntüsü, Çernihiv talihsizliği, Rus topraklarına özlem yağdı. Rusya toprakları arasında bol miktarda üzüntü akıyordu. Prensler kışkırtıcı bir şekilde kendi üzerlerine çöktüler ve kifirlerin kendileri Rus topraklarına zaferlerle koştular, bahçeden protein toplayan haraç toplamak. Yani bu iki cesur Sviryaslaviç, Igor ve Vsevolod, anlaşmazlık uyandı. Onu kudretli babaları tarafından zar zor uyuttular. Korkunç Sviatoslav, Kiev büyüklüğü. Fırtına Sviatoslav'dı. Güçlü savaşlarıyla düşmanlarını titretti. Ve bulak kılıçlarıyla Polotsya topraklarına adım attı. Çiğnenmiş tepeler ve dağ geçitleri, öfkeli göller ve nehirler, kurumuş akarsular, bataklık ve Kobyak denizin turbasının sadakatsizliği, Polotsya'nın demir büyük alayı bir kasırga gibi söküldü. Ve Kobyak kendini Kiev şehrinde buldu. Pritnitsa Sviatoslavova'da. Almanlar ve Venedler. Yunanlılar ve Moravyalılar Zafer Sviatoslav'a söylenir. Prens Igor'un kabini, kuvveti kakalanın, Polotsyan nehrinin dibine daldırmak, altın Rusça ile dökmek. Orada altın eğerden Prens Igor, genç bir adamın eğerine taşındı. Siperliklerin dolusunda umutsuzluk ve eğlence sarktı. Ve Sviatoslav'ın belirsiz bir rüyası vardı. Kiev'de bu akşam dağlarda bana, dedi, yontulmuş yatağın üzerinde siyah bir örtü giydirdiler. Benim için mavi şarap topladılar, acı bir şekilde karışmış, bana boş titremeler döktüler. Rahimdeki kirli kabuklarda harika inciler ve ben ıslattım. Ve prenssiz çatı, altın kubbeli kulemin üzerindeydi. Ve akşamdan itibaren bütün gece uğursuz yalanlar görülüyordu. Kisanova'nın vahşi doğasındaki mereye akın etmişken. Mavi denize gönderilmem gerekmez mi? Ve prense cevaben boyarlar şunları söyledi. Bize duyulan üzüntü, prens zihnimizi boğdu, babanın altın tahtından iki şahin uçtu, şehirleri ara, Tumutorokan ya da Don'dan şelom iç. Ah, şahinler ve kifirlerin kanatları kılıçlarla kesilmiş. 1817